Salam kenal, saya Bambang Kristianto dari SMK Negeri Kendal. Pada kesempatan kali ini saya akan melaksanakan tugas praktik pemeliharaan sistem bahan bakar sepeda motor, baik karburator maupun injeksi. Sedangkan peralatan yang saya gunakan antara lain obeng plus, obeng min, mistar baja, kunci sokte 8, 10, 12, kunci pasring 10, kunci ring 8, dan kunci ring 10. Selanjutnya saya mempergunakan gelas ukur, fuel pressure gauge, multimeter atau avometer digital yang saya gunakan, kemudian baskom, tuas, dan buku pedoman reparasi untuk Honda Beat maupun untuk Supra 125. Baik, untuk itu langsung saja kita akan mulai dengan tugas praktek untuk sistem bahan bakar karburator yang akan mempergunakan Honda Supra 125. Shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby. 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 Kick. Everybody shake it, baby.
shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.